Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ, twĩ wa kyumwa wa matukũ 16 mwei wa 8 mwaka wa 2026. Nĩamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ruto mwenyewe alisema goonism imeisha. Kwa nini Sifuna na wenzake leo wakapigwa mawe? Sijui Mungu tulikukosea wapi? Tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita. Na nimeongea na watu wangu wa Machakos, nimewaambia sisi ni wa amani. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ngavana Wavinya Ndeti na Gachagua kũtũla mũtĩ President Ruto kumana na ũvungũlu wa mũuo Kenya. Machakos, ile shida iko ni assembly ilikaa sana bila kupitisha budget ya watu wa Machakos. Na bila budget, mimi siwezi kupatiana dawa. Wameenda wakapitisha 50%. 50% ya budget, hiyo ni mishahara tu. Ngavana Wavinya Ndeti kũtũla mũtĩ amwe ma ma MCA Masakũ kwa kũlea kũvĩtũkĩthya budget kwa mawendi moo ma kĩũteti. Hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Kuna wakora wachache wanadanganya Ruto ati hapa Sindo ndio kuna kura ya Ruto. Sindo, hapa kuna kura ya Ruto. Linda Mwananchi kũtwaĩĩsya ndambũka syoo Homa Bay maikũlya ene nthĩ mamakwate mbau kwosa ũtongoi 2027. We must win the next election. Inshallah. Ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing? Ninamuuliza Uhuru, kaa kando. Wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto. Inywe mwĩ ma mũvĩsĩ. Na President Ruto kũendeea kũthingĩlĩla kũsakũa ĩngĩ, ũlei ũithingĩlĩla kũmwĩnũkya 2027, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũema kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkinyĩte mũno, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa amũika kũlw'a nduthĩ mbũmbanonĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Township ũla wĩ Kĩthimanĩ, Kalonzo nĩweethĩwa ayumanĩa vanene mbũlĩli ila syeethĩwa iivithũkĩa na kũvalany'a ũmbano wa Linda Mwananchi kũũye kauntinĩ ya Bungoma. Ũneeni wa Kalonzo nĩweethĩwa wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi. Susan Kavili nĩwendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu na nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya mavika vaa mesanĩ ya maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwendeeie kũvangĩthya mbũlĩli ila siũvithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ndambũka syoo sya kĩũteti. Aineenea kanisanĩ wa Memorial kũũya Gatundu ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kiambu, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwathũkũmie wĩa wake mũseo na ndaanĩwe nĩ ũlikĩlĩĩlwa aivũthĩĩsya maũvoo ma kana nĩwe ũkwete mbau atongoi ma ũlei. Osea Kĩmanzia na maũvoo. Gachagua aineenea kanisanĩ wa Memorial kĩlio mbungenĩ kya Gatundu ya Ĩtheo, kũya kauntinĩ ya Kiambu, nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendee kũvangĩthya mbũlĩli ila siũvithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aitũmĩa atongoi ala mamũkwata mbau, aiweta kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga, alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa, wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali inaitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali inaitwa Salga. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. O wĩ o vo, Gachagua aileana na maũvoo ma kana mũsumbĩ ũthũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũkwete mbau ngalĩko ya ũlei, na weta kana Uhuru nĩwathũkũmie wĩa wake na amina, na ngalĩko ya ũlei ndĩkwenda kũnewa ilovia kũtwaĩĩsya ndambũka na mbũmbano syayo sya kĩũteti. Ambia Uhuru Kenyatta asiguswe na mtu yeyote, alindwe na atetewe na apatiwe amani, kwa sababu Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake, amestaafu. Na nimemwambia Ruto, "Wewe unauliza Uhuru nini? Uhuru is not a candidate. Hutakuwa na yeye kwa debe. Ile mwanaume ako na wewe hapa kwa hapa ni huyu Riggy G." Mwambie, nasikia unasema ati Uhuru ati sponsoring us, ati anatupatia pesa ya kufukuza wewe. Sisi hatuhitaji pesa. Wewe ndio unahitaji pesa kwa sababu lazima uhaunge watu wakuje mkutano yako. So Uhuru Kenyatta is not sponsoring us. We don't need any sponsorship. This is a mass movement ya kufanya mabadiliko Kenya. Haihitaji pesa. Kavindanĩ kau, Gachagua aikũlya atongoi kũeka kũtũmĩwa nĩ silikalĩ, kũeka kũtũmĩa amũika ta mbũlĩli kũvithũkĩa mbũmbano sya kĩũteti. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumize watu yao. Jamii yake anapeleka jeshi na polisi, wanakuwa trained, wanalipwa mshahara kwenda kupigana na adui kwa mpaka. Sasa we Alice Ng'ang'a, tunakuja Thika na kuongelesha hiyo maneno, unaenda kutafuta watu hapo ati waumize watu wetu, because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise. Gachagua ĩngĩ aiweta kana maovisa ma volisi va nthĩ ya Kenya me ngalĩkonĩ ya one term kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maivinyĩĩwa wĩanĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũthũkũmĩthw'a ũte na mĩao. Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila, ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, vau nĩvo tũkũlya ĩkũlyo yitũ. Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President Ruto nĩwe wa kũtũlwa mũtĩ kumana na wingĩ wa mbũlĩli va nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President Ruto nĩwe wa kũtũlwa mũtĩ kumana na wingĩ wa mbũlĩli va nthĩ ya Kenya? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nambanĩ 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye, nĩtwĩtha twĩyosa ũsũngĩo waku. Tũisonga, ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩyatambũka kaundinĩ ya Homa Bay kũendeea kwĩkũnĩa maleve. Atongoi aya matongoew'a nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmambĩĩisye ndambũka yoo kĩsionĩ kya Nyandiwa, na vala mambĩĩe kũsiĩĩwa nĩ mbũlĩli ila syĩvingĩte malelũ. Maineena nthĩnĩ wa mbũmbano ithi sya wanda, atongoi aya maweta kana mena aki ya kũtambũka kĩla kĩsio kyonthe vaa nthĩ ya Kenya mateũsiĩĩwa nĩ mũndũ. Vala mamakũlya ene nthĩ kũkwata mbau Linda Mwananchi nzikaĩonĩ sya kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩyaendeea kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Homa Bay. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna aitongoesya ene nthĩ na atongoi ndambũkanĩ ĩno, na ĩla masaa ma kĩokonĩ yĩkũmbĩlĩtwe nĩ ithokoo. Mimi ndio Sifuna. Kwanza nataka niombe msamaha, tumefika kama tumechelewa. Walisema hatuwezi kuingia Sindo, na lakini nataka mseme wasikie hapa ni wapi. Ati hapa ni wapi? Tumefika, hatujafika? Sindo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mutatembea na sisi? Atongoi aa maineena na wanda nĩmaendeea na ũmakusĩĩsya ekali ma kaunti ĩno makwate mbau ĩkundi yĩĩ ya Linda Mwananchi kĩthitonĩ kyoo kya kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi. Walituambia hapa Homa Bay, kwa sababu muko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawasawa. Kumbe huku, wakati watu ya Olkalou wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas, nyinyi mnakula vumbi tu kama sisi kule Western. Hakuna tofauti yoyote ambayo mumeona ndani ya hii serikali. Lakini tunaambiwa yule mweka pesa ya Kenya inalala hapa Sindo. Nyinyi mumeona hiyo pesa? Nyinyi mliambiwa mtapewa kazi hapa milioni 1 kila mwaka. Mliambiwa, hamkuambiwa na Ruto? Mliambiwa, hamkuambiwa? Wangapi hapa wako na kazi? Ndongoi ithi nĩsyavũthĩĩsya ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto, maiweta kana no silikalĩnĩ ĩno vala mbũlĩli sikwatĩte ĩvuso na kĩwanza kya kũmanyamasya ene nthĩ. Ol Kalou akipewa viatu, hapa Suba, hapa Homa Bay, unapewa rungu. Ol Kalou ukipewa boat, na hapa tuko na bahari. Kule Ol Kalou hakuna bahari. Walipeana boat, saizi wanawatengenezea meli. Na hapa Nyandiwa, instead of kupewa boat, unapewa nini? Aa nĩmathana kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũka ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Tumeenda mpaka Umasaini, tumeenda Kisumu, hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wachache wanadanganya Ruto ati hapa Sindo ndio kuna kura ya Ruto. Nataka mtuambie leo, nataka mtuambie leo, Sindo hapa kuna kura ya Ruto? Pale juu kuna kura ya Ruto? Taxes! Higher taxes! Mapendeleo! Mapendeleo! Mauaji! Mauaji! UDA! UDA! Kasongo! Kasongo! Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ President William Ruto vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũeka mbũlĩli kũendeea kũvĩngĩĩsa mbũmbano sya atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Mule aineenea kanisanĩ wa Salvation Army kũya Tala Township nĩwaumanĩa syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa Kenya. Ayenda atongoi ma kanisa kũũngama na kũkosoa ateti ala maĩtye mwolooto na matonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ĩvindanĩ ya ũsakwani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana nthĩ ya Kenya ĩelekeile vathũku kumana na wongeleku wa syĩko sya mbũlĩli ila syendee na ũvithũkĩa mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei. Vaa enda kanisa kũũngama na kũkosoa atongoi ala maendee na ũlulutĩkya nthĩ ĩno ya Kenya kana kũmĩlikya thĩnanĩ. Our country is at a crossroad. Our country is burning. And we need the church, and we need everyone to raise his voice. What we saw yesterday in Nakuru is completely unacceptable. What is happening right now as we speak in Homa Bay is unspeakable. It is sad to see some politicians in this country who don't want to hear a diverted view of how this country must be governed. For the Homa Bay leaders who are planning violence against Linda Mwananchi, shame on you. For the people and the leaders who planned violence yesterday in Nakuru, shame on you. Thĩna ũũ w'onthe awelekelya kwĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, aiweta kana nũvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi na ndethĩtwe ayosea matambya mbũlĩli ila syendee na ũvithũkĩa ngalĩko ya ũlei. And Mr. Murkomen na President Ruto, the safety of this country stops at your doors. Mlianza mchezo ya goons, sasa imekuwa magenge ya kuua watu. Hatuwezi kubali nchi iende hivyo. So, those leaders who think that they can stop Kenyans using violence, washindwe. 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 We have one country called Kenya. Politics will come in 2027. Politics will go in 2027, and we don't have any other country to go. It's a shame. Aendeea na ũweta kana ti waĩlu atongoi kwĩtĩkĩlĩka kũendeea na ũtwaĩsya maũndũ ta aya. Aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩtonya ũvĩngĩĩsa kana ũkũtĩsya ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Na Ngai nĩmũtavye. Thĩna ya leo siku. Ĩkula tutakaa. I want to condemn in the highest order the violence being perpetrated to leaders right now. It is a shame. I will call it a shame, and we want the church to come on board to make sure that we have peace in this country, to make sure that everyone has a chance in this country to talk to the people. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu kwa ĩvinda yĩngĩ, ekali ma Katĩkomo kũya Mbooni umĩlonĩ wa sua nĩmeekaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmathĩnĩkĩa vate kũkĩlya, kana vatena, kana nĩmakũlya mũvĩa wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima kũmathĩnĩkĩa kwa kũkĩlya iting'ĩ sya sitima ila syĩthĩĩtwe ivalũkĩte ĩtina wa kũlĩka nĩ mũthwa, kũmatũngĩĩa mũtambo wa transformer ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki isionĩ syoo. Maiweta ta mekalĩte ĩvinda yĩasa mate na mwaki. Aineena na vilingi wa maũvoo, mũtetei wa aki sya ene nthĩ na ũla wĩsĩkĩe ta Kanza Laivia nĩwaweta ta makw'ĩte ngoo kumana na silikalĩ kwĩthĩwa ĩteũmethukĩĩsya. Ayendekethya silikalĩ ĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo. Titus Amakawe na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Kanza Laivia nĩwaweta ĩtina wa mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmaetea mwaki kĩsionĩ kyoo, ta watũmĩkie sukulunĩ wa mũsingi wa Katĩkomo kwa kavinda kanini ũtanamba kũtilwa, vala waya ila syatoete mwaki sukulunĩ ũũ syakũnziwe, na vala imwe sya itũ ila itoete mwaki kĩsionĩ kĩĩ inesie kũlĩka nĩ mũthwa mũvaka kũvalũka, vala waya ila ivalũkĩte nzĩanĩ syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo kwĩ ene nthĩ. Ndineenea sitima wa Katĩkomo Primary School, ũla wĩ ndũanĩ ya Katĩkomo, ũla sitima ũsu wĩ na myaka 10 kuma wethwa ũtekwakana. Na ĩla andũ ma Right Power mookie, makĩta ũtila waya ũla ũlikĩte sukulu na makũnza na movelela vau iting'ĩnĩ. Tũnaĩ na wĩkwatyo nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe tũineenea silikalĩ, tũyĩkaĩla silikalĩ nũndũ wa sitima. Lakini yu nĩtũvikie mwĩso, nũndũ ona iting'ĩ ila ietete o sitima vaa Katĩkomo nivalũkile. Wasisya sitima ila iting'ĩ inavalũkile, ninakoseie mwaki. Ta kethĩwa kũnaĩ thano, kethwa kũnaĩ thano, kana kethwa ũnaĩ nthĩnĩ ya mũsyĩ wa mũndũ, mũsyĩ ũsu wĩthwa ũnavĩe. Mawaya nĩ mũisyo kwa mwene nthĩ, kwa indo, ona kwa mũndũ, ona kwa syana sitũ. Ta yu sukulu mbingĩ, syana no iũthaũka. Kanza Laivia eweta sitima ũũ nĩ wa vata, na vala wĩ kĩsionĩ kyoo ũkũseũvya ĩvuso ĩseo ya myanya ya mawĩa kwĩ amũika, na ĩngĩ ekali ma Katĩkomo. Ketha sitima nĩweekĩiwe nthĩnĩ wa myaka 10 ĩla twĩkalĩte kĩvindunĩ, iveti sitũ syĩtha syeekĩie saluni vaa kĩsionĩ. Imwana sitũ syĩtha syeekĩie seiva vaa nthĩnĩ ya kĩsionĩ. Ona twĩtha twĩ ũmũnthĩ twĩtha twĩ na masaluni na twĩtha tũyenzewa vaa kĩsionĩ. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima, kwĩw'a kĩĩo kya ene nthĩ na kũmatũngĩĩa mwaki kĩsionĩ kĩĩ. Vau. Kwoou mayũke mokĩlye iting'ĩ ii, matũngĩe mwaki na mayũkĩlya iting'ĩ, nĩ kana nake mwene nthĩ avaite. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Katĩkomo Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ende yu mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ twĩsyokelele ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na ngalĩkonĩ ya Facebook tũyosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto nĩwe waũtũlwa mũtĩ kumana na wingĩ wa mbũlĩli va Kenya? Ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Abednego Mwendwa easya 100%. Ve mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Steven Safari easya ĩĩ. Eric M Kaloki easya yes. Dan Mutiso onake easya yes, na wa mũthya etwa Kamwash Mtesh onake easya yes. Na ĩndĩ nĩngũtũngĩlĩĩla ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na nambanĩ ya 23915 na ngalĩkonĩ sitũ sya kana mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye nĩtwĩtha twĩosa ũsũngĩo waku tũiminũkĩlĩlya. Nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto nĩwe wa kũtũlwa mũtĩ kumana na wingĩ wa mbũlĩli vaa nthĩ ya Kenya? Yu twĩamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masaku, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Ti vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũteea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme vyũ? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye na maũvoo nini na ũnengelelya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũema kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkinyĩĩte mũno, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩa amũika kũlw'a nduuthĩ mbũmbanĩonĩ. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Township, ũla wĩ Kĩthimanĩ, Kalonzo nĩweethĩwa aumanĩa vanene mbũlĩli ila syeethĩwa iivithũkĩa na kũvalany'a ũmbano wa Linda Mwananchi kũũya Homa Bay. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũndi ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na mũnini wake Francis Mwangangi. Susan Kavilie na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Kĩthimanĩ, ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩweethĩwa amũtũla mũtĩ President William Ruto, aimũweta ta wĩna ũtongoi ũte mwaĩlu na mũno kũtuma mbũlĩli silũe nduuthĩ mbũmbanonĩ. We all knew you were going to exercise excessive power. The whole country knew. So you've just there paid goons, piga mawe, umiza, usikubali. You cannot do that. That's not democracy. But I'm amending the word goons to militias. Kumbuka, Askofu, wengine wetu tulisema hakuna haja kupeleka vijana wetu Haiti. Huko Haiti wamefunzwa mambo ya goons, not our security men, no, waliowatuma kule. Bwana William Ruto, I advise you very strongly to stop the rundown on our country. Because what has happened today in Homa Bay is clearly not acceptable. Ũneeni wa Kalonzo nĩweethĩwa wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wake Francis Mwangangi. Hii maneno ya goonism katika nchi ya Kenya ni mbaya sana. Saa hii nimekuwa nikikuja, nimeona watu wanaweka mawe kwa barabara na wamebeba mapanga na shoka. This is a brother fighting a brother, a sister fighting a sister. I am asking the president, take charge. The security agents should take charge. Hii maneno yote inaendelea Kenya iishe. Ni wewe uko saa hii. Na wewe ulisema Kenya itamwaga damu tena. Kwa nini uache Kenya ifike mpaka hapo? Sisi tumesema mkija Machakos, sisi hatuna shida. Our His Excellency is a peaceful person. Mtakuja muombe kura zenu na muende. Sisi hatutawafungia, lakini na nyinyi tusisikie mahali mumeshika His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. I'm speaking about the goonism. We had some people ferried from our neighbors here in Thika. And we are it not for the intervention of the governor, who was not in the case, but I think the MCA spoke to her. We saved someone who was beaten. The reason is just attempting and hiring his views about the project. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwamũkathaa mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa ũtongoi mũseo, aiweta kavindanĩ kala wasumbĩkĩte kũyaaĩthĩwa na thĩna wa mbũlĩli. Uhuru Kenyatta is the fourth president of the Republic of Kenya. Ni lazima apatiwe hii heshima. And mimi mwenyewe nimesema, if Ruto unashambulia Uhuru kwa sababu ni chair wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, nimemshauri aondoke hiyo nafasi so that you don't throw mud unnecessarily at Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ana sifa dunia nzima. Wewe Bwana Ruto, sifa yako ni hafifu kidogo sana. Umaarufu, hata ka eneo hili letu la Afrika Mashariki, umaarufu umepunguza. Ikiwa amekataa asemi kuwa chairman wa Vision 2030, ya nini umlazimishe Vision 2060? Kuma vaa kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church, ũla wĩ Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na tũilika nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ kana ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa kambi ya Broad Based mũsyĩnĩ wa Naivasha kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũyũ ũnavingũie ĩvuso kwa President William Ruto kũthingĩlĩĩla kambi yake no nginya masinde ũsakũani wa mwaka twathi, ũsakũani ũla atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka maendee kũthingĩlĩĩla kana nĩmekũmwĩnũkya President Ruto. Atumĩte ndũũ na malembeta ala manakwataa mbau Raila Odinga ĩtina wa kwasya ũatĩĩi ĩlembetanĩ yĩla yamũkwatie mbau ũsakũaninĩ mũvĩtu ya Mount Kenya. Amwe ma anyanya make ĩlembetanĩ yĩu ya kĩĩmanĩ manamũthamie President Ruto kyumwanĩ kĩĩ, kĩla ũendeeye kũmwĩkĩsya ndeto President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa kĩla ũnawetie ta we ũkũnenga ngalĩko ya ũlei mbesa sya kambeini, aimũweta ta waemiwe nĩ wĩa ĩla waĩ President. Kũu Ruto ayambĩĩsya mũvango wa ndoto ya Beyond Vision 2030 wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya sektanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mũlei Mũlinge nĩwatũmbanĩsye livoti. President William Ruto atongoesye ũkalĩko wa kyama kya UDA nake Oburu Odinga atongoesye ũkalĩko wa kyama kya ODM. Kambi sya syama ilĩ na kĩmasenzi mũsyĩnĩ wa Naivasha kwa mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo kyumwanĩ kĩĩ kwĩkĩa mĩsingi mĩlũmu ya ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa vamwe. Mavanĩe kũvĩndũa ĩsyĩtwa ya mũvango wa silikalĩ ya Broad Based na kũmyandĩkĩthya ovisinĩ wa syama sya kĩũteti wa ORPP kwĩtha ngwatanĩo rasmi. Kambi ilĩ inaseũvisye kamiti yĩ mwanya ya andũ atano kĩla ngalĩko ya kũseũvya manifesto ya vamwe. Vaa President William Ruto aiweta kana vaingwa ũndũ ũngĩ wĩkĩka no lasima kambi ĩyo ĩsindie ũsakũani wa mwaka twathi, kĩndũ kĩla kĩnavĩĩwe ĩtheka nĩ ngalĩko ya ũlei. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. We have now started the countdown to the next election. This is why my tone will definitely be changing on a daily basis to make William Ruto one term, because he doesn't deserve a second term if he can ruin our tea industry the way he has done it. Nzama ĩsu ya andũ 10 ĩngĩ yĩkwatĩwe kũneena nzĩa ũndũ wa kwamyanya kĩvathũkany'o ũtongoi katĩ wa ngalĩko ii syelĩ, vala kyama kya ODM kĩthĩtwe kĩisukumĩa kũnewa mwanya wa Deputy President ũla oyu wĩkalĩlwe nĩ Professor Kithure Kindiki, kĩnekumana na kwĩtha nĩkĩkũete ũatĩĩi mũnene wa malembeta ala kĩkũmaa ma kĩsũanĩ, Nyanza, Nairobi, North Eastern na Western kwa President William Ruto. Ataalamu ma kĩũteti meweta kũvena Kindiki mwanya ũsu kwĩveta ũatĩĩi wa kĩlungu kya vakuvĩ 40 na ĩũlũ wa 100 kĩla President William Ruto ũteile ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Mount Kenya ĩla Ruto ũtekwĩw'ana na President wa tene Uhuru Kenyatta aimũkonany'a na kwenda kũvolokya silikalĩ yake. Mkipima wale watu, ule sponsor wao, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu, ati wakuje washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. William Ruto, please leave President Uhuru Kenyatta alone. President Uhuru Kenyatta is retired, and face your competitor Rigathi Gachagua. Ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa jamhuri ya awamu ya nne. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando. Wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto. Ũatĩĩi wa President Ruto ũendee kũthea kĩĩmanĩ na kyama kya DCP kĩendee kwĩkĩĩthya mũmbunge wa Gatundu South Gabriel Kagombe ethĩiwe no wa mĩtũkĩ kũthama kyama kĩu kya UDA kyumwanĩ kĩĩ. Vala wa kyumwa ũũ ũkethanisye na Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP ĩtina wa kũkomana kyathĩnĩ kya ĩkanisa mũsyĩnĩ wa Thika. Kagombe ayongela listi na atongoi ma kĩĩmanĩ na Kenya yonthe ala maendee kũthama kyama kĩĩ kya UDA. Ũngĩ e ũla waĩ mũmbunge wa Malindi na minista wa tene silikalĩnĩ ya President William Ruto, Aisha Jumwa, ũla ũnathamie kyama kya UDA na kũlika kyamanĩ kya Wiper kya Kalonzo Musyoka kũu ngalĩko ya ũlei, ũyĩendeea kũthingĩlĩla ũete mũteti ũmwe masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwaka twathi. Mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ etawa ata? Etawa ata? Inyw'ĩ mwĩ ma mũvĩsĩ? Mwĩ ma mũvĩsĩ? Kwa mo nĩ na mawa kana mwĩ ma mũvĩsĩ? O na mũikew'e nthoni mũia mbesa. Mooka, nĩnamũnenga mwanya. Nĩnamũnenga kyaũ? Mwew'ai mooka, ĩtanai inyw'onthe kĩla vandũ. Mũthi mamũnenge kyaũ? Na mwauma ala mũyasya no kyaũ? No mwasya no kyaũ? Ethĩĩtwe ĩkosoa ũkali kũũ ũlĩ kwa kĩla wĩthĩĩtwe wĩta kana maina agenda kana mũvango wa kũonesya nthĩ ya Kenya na mbee. Na ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ta waki wa nyũmba sya matukũ aa, mũvango wa SHA na kũlũngalya kĩsomo kya CBE. President Ruto kyumwa kĩĩ nũvingũĩe kĩla sekita vaa Kenya kĩwanza kya kũnengana mawoni. Mũvango ũla wambĩĩsye wa kũvũnĩa ndoto ĩngĩ ya Kenya wa Beyond Vision 2030, ũla ũnaendie ũikali kĩ ũteti, ĩndĩ ngalĩko ũlĩ yaweta kana ũũ nĩ mũvango wa President William Ruto kũvw'ĩkĩa mawee kuma ũtongoi wake mũthũku wa myaka 5. This cannot be, and I make it very clear, this is not a government project. This is a people's project. Mimi nitaenda Luo Nyanza. Nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikira ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, si upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa, kwa Wakenya wamwonee huruma kiasi, ndio afanye apatiwe raundi ingine. Tunamwambia ng'o, ni one term na ni one term. Mũtongoi TV nĩlivotie kũmbĩa siasa, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kwa kũema kũvĩtũkĩthya budget ya kaunti ya Masakũ kwa itumi syoo sya kĩsiasa. Wavinya aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Church, ũla wĩ Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta. O kavindanĩ kau, nĩwaweta kana nũkũendeea kũkĩlya amũika na kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũtũĩka mwĩanu wa kĩsomo. Karo Mũnyoke na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Kĩthimanĩ kĩlio mbungenĩ kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũlikya siasa mbungenĩ ĩsu na kũlea kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027, kĩndũ kĩla waweta ta kyendee na kwonzya amwe ma maũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o kũla kwĩ ene nthĩ ma Masakũ. Unasikia Machakos, Machakos kwa news kila wakati. Machakos, ile shida iko ni assembly ilikaa sana bila kupitisha budget ya watu wa Machakos. Na bila budget, mimi siwezi kupatiana dawa, siwezi kupatiana vitu mingi for services. Wameenda wakapitisha 50%. 50% ya budget, hiyo ni mishahara tu na allowances. I will not be able to give other services to the people of Machakos. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta syĩndũ imwe sya maendeeo ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu, ta masomo ma MYS ala manengae amũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o na yĩia yĩla yĩthĩĩtwe yĩinewa syana sya sukulu kauntinĩ ya Masakũ. Ayumbũla kana nĩ imwe katĩ wa maũndũ ala amemba ma mbunge ĩsu meũleana namo na nĩ sya kũmũtethya mwene nthĩ. And the biggest complaints I've had, and I'm in church, is that they don't want Machakos Youth Service, they don't want maziwa ya watoto kwa shule. Mumesikia hizo complaints zote zile watu wanasema huko nje, lakini mimi kama governor nilipatiana pesa na nikasema Machakos ni kubwa kushinda Wavinya na kushinda wao. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kũĩkĩĩthya nĩmavĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee na kwĩthĩwa na wĩnyivyo. Yu ayenda mũndũ w'onthe ũla ũkwasya kana ilovia sya kaunti ya Masakũ itũmĩkĩte naĩ eyumĩlye na kũkũna livoti mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Because without the full budget, we will not be able to give the services that our people need. Yeah? So, hiyo, my lordship, ndio there. Ũkathea kwani ve ngavĩkya. Na wĩnenevya Ngai. Na Masakũ yĩngata. Masakũ ĩyendea. Nũndũ ithyonthe twĩ mava. Ithyonthe twĩ vava. Sisi wote ni wa hapa Machakos. Na teiwe, nĩ kĩndũ kya maana mũno kũia andũ maitũ mbee. Tei andũ maitũ mbee, tende andũ maitũ. Kembe ve mũndũ ũkwĩw'a e Wavinya ve mbesa ũtũmĩte naĩ, no ũthi kwa EACC. Nengĩ ti ũw'o? No ũthi kwa CID. No wĩta the relevant authorities. Makokosisya nĩ kĩu ũnene. Ngavana Wavinya Ndeti evikĩte ũthaithinĩ ũũ na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, o vamwe na atongoi angĩ kuma kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Yatta kaũntinĩ ya Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Mwendwa, tũiminũkĩlĩlya nĩenda ũkũnengelelya ĩndĩ maũsũngĩo ma ĩthaũ yĩla yathaũkwa oyu mĩtũkĩ ya FA Community Shield. Asindi ma ligi ya Uingereza EPL season mbĩtu ya 2025, 2026, ala nĩ Arsenal, yu nĩmo asindi ma kĩkombe kya Community Shield, ĩtina wa ũtandĩka asindi ma FA Man City mbao 3 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩla yathaũkiwa kĩwanzanĩ kya Wembley mũsyĩnĩ wa London. Mbao ya mbee ya Arsenal yavingwa ndatĩkanĩ ya mbee nĩ Riccardo Calafiori, ya kelĩ yavingwa nĩ mũndũ wĩ Kai Havertz ndatĩkanĩ ya 28, na ndatĩkanĩ ya 48 mũndũ wĩ Martin Odegaard avinga mbao ya katatũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 46 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na yu nĩkũnengelelya mũndũ wĩ Susan Kavili atũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve mwendonĩ wa saa 3. Nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa ũiiti wa nesa. Nĩnaũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 13 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 16 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 15 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 15 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nye nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.